Kinsay love ni mommy. Sito baby. Mag-sleep na day ikaw, mommy. Mag-good night na din ang love ni mommy. Oh, boy. Good night. Palang ko naman. Okay. Ano man ang open man ang tintin? Di na lang mag-ikap sa tintin. Oy, kay kanang big naman. Big close lang na ang tintin. Big close. Big close lang na, be. Close, kay bad, oy. Close lang na. Good night, love, love. Good night, love, mommy. Love ka, mommy. Love na mo, baby na mo. Nos, love ni mommy, no. Sleep na. Sleep na, Daddy. Sleep na. Agoy, kaskubi. Kaskubi ilong, be. Kasko ilong, be. 200 gawa? Ha? 497. Wala daw gusto bebe. Gamara dog kay Kas lang kunos, be. Kas lang kunos, be. Kas lang kunos, be. Dagwara muna mo kapag Love you, mommy. No, lagi na ang tenten. Okay, pus, lagi na. Daog. 620 watt. Nono ha, nono nahikap tinten. Bad. Kaya kada din. Ilan na mo? Libo na. Kapit. Ka-cute sa baby na mo. Ay, nag-sleeping beauty. Palaban na ni mami, eh. Siti? Panalay na yun, ba? Kana, sige. Pero sige, banding. Awa, ni kang-kaman siya ginayante. Nagsige, nagtuyo. Why? Ko ano ya? Iligdan. Mura man yung anas Toby ba? Mura man yung klasmita. Uy, mura man gyapon lagi kaon. Si Loki, malumbay At na. least, nagkaon. Bakit na mura tiya? Uy, bakit awa? Gawin. Walang ga. Uy, yun. Wala man dugo. Bungit. Dahil ra ba? Ganina na ko ga video na urot na lang. Wapa man din na toslop. Nayabang. Masa ni wala puwa? Kanina po?